Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv muab kuv tus me nyuam qaib no tso tuaj rau nej saib na. Tus no yog ib tug me nyuam qaib yeej ntaus zoo tsawv lawm ntag na, kuv twb muab sim lawm na, sim lawm. Ces thaum kuv muab sim thawj zaug ces nws no uas tus rau taw uas tus kuaib sab taw sab xis ntawd lov lawm na, ces tus ntiv taw tseem zoo tsis tau heev. Kuv yeej xav rov qab muab sim dua, tab sis mas tos kom nws tus ntiv taw ntawd zoo tso. Twb zoo me ntsis lawm lauj, qhov zoo yog qhov ntau lawm ntag. Es muab thaij rau nej sawv daws ib tsoom phooj ywg nej sawv daws saib. Tus no nws lub npe hu ua, nim no Gino no na, Gino. Tus no nws muaj lub npe hu ua Gino. No mas coj xub kawg li na. Kuv lam muab thaij me ntsis li no rau nej cov phooj ywg nej sawv daws saib. Kuv tus me nyuam qaib Gino no mas, kuv hais txog qhov ntaus xwb yeej keej tsawv no. Xyoo no kuv hais rau nej os, cuag li kuv yuav ua khos xab nas rau nej thiab os, los yog yuav ntxias nej thiab os. Xyoo no kuv cov me nyuam qaib tsis muaj ib tug ntaus phem li na. Txhua txhua tus puav leej ntaus tau tag nrho na. Tshuav cov tsis tau sim nkaus xwb, ho cov sim tas lawm ces cov no ces yeej ntaus tau tag nrho li na. Yeej ntaus tau txaus li qhov yus nyiam lawm ntag na. Tus no ces kuv hais rau nej hais tias yog uas nws tus kuaib tus rau txhob lov na, tej zaum ntshe twb muaj neeg muab nqa na. Tab sis tus rau lov lawm ces lawv xoom xais tus ntiv taw tsam tsis zoo no na, ces lawv thiaj tsis nqa. Lawv twb tuaj xyuas na, lawv tuaj xyuas ces lawv xoom xais tus ntiv taw ces lawv thiaj li tsis yuav xwb os. Yog hais tias tus ntiv taw txhob zoo li ntawd ces tus kuaib txhob lov na, ces yeej muaj neeg muab nqa pais lawm no los mas. Kuv hais rau nej tsoom phooj ywg tsoom saib nej sawv daws. Muaj ob tug phooj ywg nkawd tuaj xyuas na, nkawd tuaj saib tus nyuam qaib no, ces tuaj txog ces nkawd xoom xais tus nyuam qaib no, nim no tus ntiv taw ces nkawd ho yuav dua, ho saib dua nws cov khub ces nkawd ho nyiam ob tug ces nkawd yuav ob tug ntawd lawm ces nkawd thiaj tso tus no tseg na. Yog hais tias tus qaib no tus kuaib txhob zoo li mas nkawd yeej nqa tus no lawm thiab os, kuv hais rau nej na. Tus kuaib ces kuv maj zog na, kuv maj zog ces kuv muab sim ua ntej na, ces poob los tswm ces tus kuaib lov na. Tus kuaib tus rau lov lawm ces tus ntiv taw nim no mas thaum ntawd thaum nkawd tuaj saib ntawd ces tus nyuam qaib no nws tus ntiv taw tseem los los ntshav los mas, tab sis kuv muab qhwv rau lawm xwb, ces tseem tsis tau zoo li tam sim no na. Yog hais tias zoo li tam sim no ces tej zaum ntshe nkawd twb nqa los kuj tsis paub thiab os. Ces tseem los los ntshav ces kuv tseem muab qhwv rau xwb, no tsis tau zoo. Ces tam sim no tus ntiv taw twb zoo zog lawm no na, zoo kiag lawm. Nws tus ntiv taw kuaib tus rau sab ko taw sab xis ntawd na, tab sis zoo li tus rau twb rov qab tuaj me me lawm thiab, tus rau rov tuaj me ntsis lawm thiab. Ces tej zaum yog txhob maj muab tso sib ncaws cia kom tus ntiv taw ntawd zoo zoo lawm thiab tus kuaib rov qab tuaj lawm ces tus ntiv taw rov qab zoo nkauj li qub lawm. Es kuv muab thaij ob peb nas this li no rau nej cov phooj ywg sawv daws saib ua si na. Tus me nyuam qaib no hais txog qhov ntaus xwb ces kuv hais rau nej hais tias, nim no mas yeej ntaus tau no los mas kuv hais rau nej. Thiab kuv cov qaib ces xyoo no na, kuv cov me nyuam qaib xyoo no tsis muaj ib tug yuav ntaus tsis laib li na. Yeej ntaus tau txhua tus li na, txij li cov uas kuv muab sim tas lawm na. Kuv muab sim tas lawm ces yeej ntaus tau txhua tus li na. Muab cov me nyuam qaib Xais Ngoj Asia coj los xob nrog rau cov me nyuam Asia, Ces mus xeeb yuav luag thwj tib yam nkaus, tab sis nyias ntaus muaj nyias mav lawm na. Kuv thaij li no rau nej sawv daws saib, cov phooj ywg sawv daws. Ces kuv ho muab tsob uas nim no ICU coj los xob nrog rau tsob nim no Asia no thiab tsob uas nim no Saigon Asia no na. Ces muab tsob Asia mus xob nrog rau tsob uas nim no France no, ces nyias muaj nyias xeeb no, nyias muaj nyias xeeb ces ntaus, ub, yeej ntaus zoo tsawv thiab na. Xyoo no kuv cov me nyuam qaib, ua li kuv hais ntawd na, cuag li kuv yuav ntxias nej los yog kuv yuav khos xab nas rau nej kom nej yuav na. Nej txawm tsis yuav los kuv yeej tsis plan hais tias kuv yuav tso cov me nyuam ntxiv lawm. Kuv yeej tsis plan tias kuv yuav tso ntxiv ces nej txawm tsis yuav los kuv yeej cia nws nyob nws rau no, kuv yug es kuv tau saib xwb no na. Xyoo no heev kawg nkaus los kuv tsuas tso ib zag los ob zag xwb os cov me nyuam na. Kuv tso tsawg tsawg xwb os. Cov loj no ces tsis muaj neeg yuav los kuv yeej tsis muag, ho muaj neeg yuav los tham haum nqi rau qhov twg los mam li tso no xwb na. Ces kuv thaij li no rau nej tsoom phooj ywg nej sawv daws saib xwb. Nej mloog kuv tus nyuam qaib no lub suab qua xwb ces nej yeej paub hais tias tus qaib no ntaus zoo npaum li cas thiab ntaus mob npaum li cas no na. Qaib ces kuv mloog lub suab qua xwb ces kuv yeej hais tias tus qaib no ntaus mob thiab ntaus ncaj. Ok, li no xwb cov kwv tij, peb mam li sib ntsib dua mus rau lwm tos na.